अहानबदा मरुइबा पाउ नौना खनख्रबा लोक आयुक्ता मणिपुर की थौ पुगदबसिंग वासक लौख्रे अचुंबा वायल फंगहनबा हाइबसि लोक आयुक्ता की मरुइबा थौदांगनि हाइना गवर्नर ना हाइख्रे मचिंदा लैंगाक मनुंगदा चयतनबा लैते हाइजरबसु चयतनरिबा असि लैखाई तानाबगिदमक बीजेपी की नॉर्थ ईस्ट जनरल सेक्रेटरी अजय जमवाल इम्फालदा थुंगलख्रे तोंगान तोंगानबा मफम अहुमदा इसिंगदा ताखिबा अंगांग अमा यावना मियोय अहुम असिबा हक्चांग ओइना फंख्रे खुरुमजरी टाइम्स ऑफ मणिपुर न्यूज मियंग ताबिरिबा पुनांपो एलिजाबेथ ना तराम नोकचरी हौजिक मियामदा पाउ संदोकना पिजरी नौना खनख्रबा लोक आयुक्ता मणिपुर की थौ पुगदबसिंग ngasi मणिपुर की गवर्नर डॉक्टर नासमा हेप्तुलाना वासक लौख्रे राज भवन दा पांगथोकिबा थौरमदा वासक लौख्रबसिंग अदुदि चेयरमैन ओइना रिटायर्ड जस्टिस टी नंदकुमार जुडिशियल मेंबर ओइना रिटायर्ड जस्टिस बसुदेव अग्रवाल अमदि डिजिग्नेटेड मेंबर रिटायर्ड आईएएस अमय सिंह लुइकामनी थौरम अदुगा मरी लैनना मणिपुर की गवर्नर डॉक्टर नासमा हेप्तुलाना डेमोक्रेसी चटपा लैबाक अमदा लोक आयुक्तना लौरिबा थौदांग असि अदुकी मतिक चावी मियामदा कानाबा कया पीबा खक्ता नतना अचुंबा वायल फंगहनबा हाइबसि लोक आयुक्ता की मरुइबा थौदांगनि हाइखि that they will perform their duties for the benefit of the people and the state, because Lok Ayukta is a very important position and their interest should be in giving justice to the people. नौना चेयरमैन ओइना वासक लौख्रबा रिटायर्ड जस्टिस टी नंदकुमार ना फोंदोखिबदा लोक आयुक्ता की मथौ असि मरु ओइना हाई रैंकिंग ऑफिशियल सिंग मथक्ता लाकपा वकत सिंग यंगसिनबा अमदि मदुगी वायल पीबनी ट्रांसपेरेंट ओइबा गवर्नेंस अमा पुरकनबा होनाबदा लोक आयुक्ताना जुडिशियल अथॉरिटी अमा ओइना अचौबा थौदांग लौवी हाइखि very transparent government number labita asi help to banita we are assisting the government for having a very transparent administration. That is what we are doing. Yes. And we are also just functioning as judicial authority, quasi judicial authority. All the proceeding also will be like the quasi judicial. So therefore we have to be very little careful now. And it's interacting with the press also, it is very difficult for us. We cannot expect anything. Lastly, I will say people that should have you, there is a authority like the Manipur Lokta entertain this type of complaint and others. And we have the we want to exist. And I am not the enemy of the government, I am not the enemy of the public. I am only a friend to all. And Manipur Lokta say it is not for me, it is for him, it is not for this minister, it is for the people. It is for the people. We are working for the people. हौजिक ओरिबा बीजेपी की चुंगसिनबा लैंगा असिगी मनुंगदा लैरिबा चरांगनबा अमसुंग यानदबसिंग असिगी वारोइसिन अमा पुरकनबगिदमक ngasi बीजेपी की नॉर्थ ईस्ट जनरल सेक्रेटरी की फम पुरिबा अजय जमवाल ngasi इम्फालदा थुंगलरे महाक ngasi अयुक पुंग 13:95 ताबा मतमदा इम्फाल की तुलिहल एयरपोर्ट ता थुंगलखि महाकना एयरपोर्ट ता थुंगलबदा बीजेपी मणिपुर प्रदेश की लुचिंगबसिंग अमदि थौमीसिंगना हराव तयामना ओखि एयरपोर्ट थुंगलखिबा अजय जमवाल बु पौमी सिंगना महाकी ओइबा वारोल खरदंग ओरबसु फोंदोकलमनबा हाइबदा करिगुंबा वाफम अमता फोंदोकलंबा तौखिदे टॉम टीवी ना फंगबा पाउगी मतुंग इनादी ngasi नुमिदांग इम्फालदा थुंगलखिबा अजय जमवालना बीजेपी अमदी महाका पुन्ना चटमिनरिबा पार्टी सिंगी मिहुत सिंग अमदी बीजेपी दा चंगलखिबा कांग्रेस की एमएलए सिंग अमममता ओइना उनादुना वारी साननबा थौरांग तौख्रे चेरगसिदा ngasi nungthil pung 1:55 ताबा मतमदा चीफ मिनिस्टर एन बिरेन इम्फालदा थुंगलख्रे महाकना इम्फालदा थुंगलरबा मतुंग पौमी सिंगना चंगसिनदुना वारी साननबा होनाबदा वारी सानबगी तंजा फंकिदे ngarang nungthil Churachandpur district ki Khugadamda lamkoiba lakpa mioi ama isingda lupkhibadagi thiba khangdana larekhiba Joypur Khunongdagi Maisnam Robindro chahi 35 apokpa hazur ngasi asiba hakchang oina fangkhre Cheragasida ngasi ayuk Yaripo Khorom lekaidagi chahi 3 khakta ngairibi angang nupi macha ama Thobal Turelda tabadagi laikanaba ngamdana laikhidraba angang adugi maming Hidam Doli apokpa inaw tomba kawi mahak Thoban Turenda takhibadagi
Yaripok Police Amadi Miyamna Kulay Tuna Lokalaga Matung CHG Yaripok ta Pukhatuna like another Honabada like another Ngamdana like Hidabani Hari. Amoromda Tasiki Taramanga da Jiri Turenda Lupkibadagi, Tiba Kangdana Lerakiba, Naha Ama Ngarang Asibakchang Ona Fangle. Like Hidraba, Mui Adugi Maming, Gaibam Pamay, Chahi Kuntra Mari, Apokpa, Gongnoi Panmay Kawi, Jiribangi, Borokandagi ni Hari. Ngarang numidang pung nipan ka minute ni Furom Taba Matamda, Myanmar gi saruk ama oriba tamu tang manakta leiba, yum amada masakhang daba kulay paiba singna, bom lang sinduna pokay halam le hari. Pawasin hai yum adu, Manipur da base tauba lal hobalup ama gi mioy singna, sangza fam long na leiba mafamni. Bom pokay bagi taudo adu da mioy amata asopan yaukiba leite. Kanana kari maram gi damag bom adu lang silam libano haiba khang bangamdri. Togdok Tofamda Myanmar Army ki Kangpuna Sangsinduna Yengsinbagi Tabak Chathakre Hari. Paugi Marta Naten Mabre Amalogzari. Pulse Fitness Arena, Fitness Unlimited, facilities available, combat cardio, steam room, aerobic, freestyle, dance workout, TRX function, TRX rip trainer, TRX suspension trainer, nutrition, shower, towel service, locker, gym floor, bootcamp, Muay Thai, yoga, cardio, etc. It is also an authorized distributor of imported supplements including Muscle Farm, Ultimate Nutrition, Gaspari, One Science, Granite and many more from Muscle House, India. Admission fee ₹1,000 only. General category ki oina tha amada lupa chanipan, tha humda lupa lising aniga chama, tha taruk ki oina lupa lising mari, sahi ki oina lupa lising taruk ka chaunga. Dynamic Movement Training DMT ki oina tha humda lupa lising mapan, tha tarukta lupa lising taraga mga, sahi ki oina lupa lising Offer 40% discount for the first 20 members only for Dynamic Movement Training DMT. Kudong saba si lobby na bagdamak nga simak langsin biro Pulse Fitness Arena, Gobindazuri Road, Palace Compound, Imphal East. Ay kuki contact number 9711730877 amasong 038524411143. Gitam University Visakhapatnam da BSc Nursing amadi MSc Nursing in NPCC gidamak female candidates singna admission to bibi yaragani. Campus manungda masagi hospital leizaraba medical college ni. Room amada mahiroi ani khaktamak leiba lift facility yauraba amadi yamna hygienic oiraba hostel yauraba campus ni. MSc Nursing the admission fanglaba mahiroi singda tha khudingi stipend oina lupa lising tara fangani. Tuition fee structure: BSc ₹30,000 per year. Food and accommodation ₹45,000 per year. First to fourth year same fees. MSc Nursing in NPCC fees ₹1.5 lakh per year. Food and accommodation ₹45,000 per year. Eligibility: BSc Class 12 pass, Physics, Chemistry, Biology and English 60% in aggregate. Manipur gi mahiroi singi oina entrance test yaudana direct admission tobiba yagani. Subnataki seat taramanga khaktani. Akupa marol gidama contact tobirau Educare Zone near Bosem Babupara. Phone number 60090622261 natraga 87940262277. Khanganjaba Thasi ki tara nithoi gi ayuk pung mari tarak padwaida Imphal West ki thangmai ban lairen hanjaba lekai dage karam dina atopa ming karamba hairiba mioi asi yumdagi thokibadage thiba khangdana leirakli mioi asi yengbada chahi 98 mukki lenga oigani fit mangaga inchi 9 muk wangi kulai kuchu oi mamit khara sepe mahakna yumdagi thokiba matamda amuba masugi track pant setkibaga loinena atia masugi t-shirt ama litki kanagumbana hairiba misak asibu thengnabiba natraga ubiba thoklabadi manak nakpa police station natraga makhada pijariba contact number asida pau pibiraknaba nolukna khanghanjariba karam ongbi nganbi leima wife of K Karamba. Mobile number 825-909-2217 natraga 8787-668955. My name is Kumkum Gangmay. I'm a student of COMET. COMET's teaching techniques and tips for exam were very helpful. The teachers are very supportive, which inspired me to do well in my exam. I want to thank COMET for guiding me and supporting me throughout my preparation for the exam. In my opinion, COMET is the best coaching center. Breaking matong dataram nong chari.
Aina Thinkraba Lalhoba Loop, Kangleipa Communist Party Hilanmi Ama, Imphal East Commando Amadi, Manga Shuba, JNK Rifles ki Apunba Kutpu Amana, Ngarang Ayuk Kongpal Nauribam Lekai Digi Fare Hari. Faraba Mioy Aduki Mamingna, Ketrumayum Chandra Kumar Singh, Atopa Ming Tarang, Chahi Kuntra Taruk Apokpa, Ketrumayum Madumangol Singh Kawi. Kongpal Nauribam Lekai Digini. Mahakpu achamba wahang pahong chathabada kumja lisingani tara taruki September thada loop asigi self-style surgeon toizam boicha koba amagi kuthangda loop asida yaukibani. Hauze na boicha allies moramba koba amagi makhada loop asigi thabak thoram kaya pangthokpani. Ikui dringai dasu contractor amadagi lupa lakh amaga lising tara manga demand tauduna semfam lokhat khiba lei hairi. Lamdam asi nong khajiktang chuba matamda ising ichawgi awaba mayoknaba lamdam ama oibana paliba lenga asina nongjuthagi matam masida ichaw thoktanaba lokhatpa yaba cheksin thaurangsing mangjongna lokhatpa matam oire haina Siva Sena Manipur State Unit ki President M Tobina lenga asigi pukning singsinkrei wafam asi ngasi party asigi thajaba thamduna party asida yawrakraba kairang mayai lekaidagi Muhammad Amubasa Amadi Wangoi Mamang Sabal Lekaidagi Sorakhaibam Brojendrobu Party asigi officer Harau Tayamna Opagi Thoramda Paumi Singda Haikibani Mahakna Haiki Party asida Mioi Kayana Thazaba Thamlakpa Asimakna Party asigi Mapangal Hena Kanhanba Ngamlagani Hadaki Sahizida Matanga Muching Tang talk to the Nogidamakta, Masi Mangjumna, Sakar, Senator Turban, Sengo Pinaba, Sim Senagi Magidi, Apil Togere, Londona, Sakar, Siki, Husiki, Ladyba, a quickie Ladyba, quickie say Queen of Ladyba, Pepper than a Mama Iba, Mantri Sinama Gangba, Aduga, a quickie Yamna Tandu Leta, the Budong Ubasi, Masi Todona Saka, Siki Ladyba, and Osi, Masi Aquidi Yam Shang Harkanda. Yargadi Amasomasu Kumbam Handong Pinaraga, I call Miangi, Awabromda, Aduka Mang the Tari, but Tamulam Unsen Biohydra, Sipshanagi make it a filter. Numit Humni Chupna Chathakadaba, Sanamahi Lining Mifam, Ngasi Lining Thau Sanamahi Temple Board Nasinduna, Ahanba, Manipur Rifles ki ground da Leba, Haying Kongbal da Pangtokre. Thoramadu da Saruk Yakiba Sanamahi Temple Board ki President Su Uriba, Art and Culture Minister L. Jentakumarna, Layoi Kraba Aikogi Ipa Ipuna Furup Asigi Chana Kanglon Singh, Niti Chumna Thamlame, Popadagina Siva Faubada, Chatkadaba, Chana Kanglon Singh Asi, Ngasigi Mirolna, Ngak na Chatna Bahona Si Haiki. Assam ki Hanagi Chief Minister Tarun Gogoina Congress Party bu RSS ki thawong laurabadi makhoi gi mission marifu mai pakpak ngamgani amadi lakadariba kumja lisingani kunmathoi gi assembly election da seat marifu da mai pakpa yabagi oithokpa lei haina pautak pikre Mahaksu RSS ki wakhalon asigi mayokta lakhibani adubo makhoina BJP ki yanglen sharu oiduna miyamga chatminariba asidi yaningi Congress Party na tung hanna chaliba si miyamga loinaba watpadagini Congress pu RSS ki dharma gi oiba hakchin ba wakhalon asikhak hundoklaga miyamga loinaba mathautai haiki National Democratic Alliance ki nominee Om Birla Lok Sabha ki speaker oina khankhrei tongan ba party singna mahakpu sagoladuna motion kaya thangalakhi mahaki mayokta kanagomba candidate amata tholak tabana voice vote kota bundi gi MP asibu speaker oina khankhi Birla bu sagoladuna punna motion tara humdoi thangalakhi loinana Birla bu potem speaker Birendra Kumar na speaker oina lauthokhibani Ngasi ayu phong kiba pau che singda kari maroi ba pau yakhiba ge habdu mem puna muk mieng tamnesi Lamjingba Times Taranipan Suba the Great June Uprising Unity Day ki thoram pangthokre Tungi mirol ki damakta chingmi tammi ekhoi masel punchinba matam oire tebang Wangoi High School ki quarter mai chakre Manipur de leriba issue sing loisindana thamlabadi tungda afaba oirak loi foze Primary School Singi Pipam Thokpasing PWG PIL Thakre Lupalak Amarongi Yungang Fare Huyel Lan Pau Ngamkai Ngak Pada Thawai Kat Krabasing the Hekat like Kat Tamduna Ikai Kumnabu Utkre Dungi Mirolgi Kalaga Aikoi Punsin Batangai Fade Kanglop Amakaki Ubawakal Kalabadi Tazanadaba Thawong Sing Lakani Pok Nafam
Taranipan suba Digrat Jun Uprising Unity Day pangthokre. Warosin ama purakpada jati ategi interest kaheloi dabani. Manipur yauna Assam Arakan Belta Thaugi pothok chada yankai taruk rom leiri. Overdraft tababu skamoina pothok lakpasi miyamna nokna kibiyai biswazit. Sangai Express Purup kayana saruk yaduna Jun Taranipan ningsing thoram pangthokre. Government phagat hanabuwa tanarubani. Imphal Smart City Project ki maraibak tambang ngamdri. Ngarang mass prayer pangthokre. Sana Laibak Ngamkai kanbagi ihauda thawai katkrabasingda ikai khumnakre apunbagi pangal natana mapangi safu thingbangam loi Sunil. Apunbagi saktam kairoida bamongda waroisin purakadabani Devan. Lalhau chathariba MLS singna Defense Minister Rajnath ka unakre. Mari makhong sengdaba company amaga khudyak pinarubadagi Imphal Smart City ki maraibak tambangam dre. Citizenship Bill budget session da puthokla daba yai. Naharol gi thaudam Mioi lising kayana saruk yaduna Digrat Jun Uprising Unity Day mapung phana pangthokre. Jun Taranipan na athoba singna thawai kat khiba adu laibak kidamaktani haiba chingtam punamak ningsing halle amukamai. BJP manungda dissident ki wafam leite punna leminari center leaders sing laktuna lokholakpa solution na waresin oigadabani Minister Biswazit. Lok Sabha Mikhalda BJP ki seat animak manghanna bahotna khiba dissident MLS singi mathakta action lawrakpa yari. Isel Express Mioi lising kiana Jun Taranipan ki thokdokta laikhidraba athoba singda hekat laikat tamkhre lalholuk amakhaki pen bahotna bada Manipur machet tahanna bahotna raklabadi India dagi tungana leijaraki hairakani Devan. Biswajit yauna minister sing Imphal da halakre. Paumi singna lana sandokpadagi party manungda lingjal manadaba malhanbani Biswajit. Iraibak Legislature singi marakta dissident haiba laite overdraft ta khibadu Finance Department na section dabadagini. Manipur gi apunba ki saktam kannabagi ihauda thawaina pontha oikraba singi maphamda mapa leiba ki mioi sing yauna koknon kre. Athoba sing ningsing duna ikat kre you fagat kre. Aroibada maruiba pau amuka na pizari. Nauna khankraba lok ayukta Manipur gi thau pugadabasing wasak laukre. Achumba wayal fangan ba haibasi lok ayukta gi maruiba thaudang ni haina governor na haikre. Machinda laingak manungda chayat naba laite haizarabasu chayat nariba si laikhai tanabagidamag BJP gi North East General Secretary Ajay Jamwal Imphal da thunglakre. Amadi tongan ba mafam ahumda isingda takhiba angang ama yauna mioi ahum asiba hakchang oina fangkhre. Hauzigi oinadi Manipuri pau matang sa loizare miyeng tabiriba singbu amukana khurumjari.